Tidak semua pasien endometriosis butuh operasi. Jadi pasien tanya, apa boleh saya buat doktor kalau saya tidak mengangkat kista itu? Bukankah ia menjadi masalah kesuburan dan masalah kesakatan haid? Bercakap, doktor, saya tengok pakar IVF menyarankan buat IVF. Saya tengok pakar OB-GYN menyarankan buat surgery. Apakah harus saya buat? Yang paling penting, pesanan saya kepada semua pasien endometriosis. Endometriosis bukan kecemasan hidup. Endometriosis adalah satu kondisi di mana selaput rahim dijumpai di luar rahim, di mana selaput rahim ini memberi lekitan pada ovari dan usus dan juga pundi kencing atau bladder, dan kondisi ini boleh memberi berbagai jenis masalah untuk pasien yang ada kondisi endometriosis. Satu masalah adalah sakit masa haid. Yang kedua adalah sakit bila nak buang air kecil atau buang air besar masa haid. Ini adalah kondisi daripada endometriosis. Yang ketiga adalah situasi di mana pasangan atau pasien ini cuba hamil secara alami dan tidak berjaya, dan mungkin diberitahu ini adalah unexplained subfertility, tetapi ini adalah situasi di mana endometriosis ini belum didiagnosis lagi. Jadi jika kita mempunyai endometriosis atau mempunyai semua masalah ini, apa perlu dilakukan? Untuk pasien endometriosis, yang paling penting, satu, fahami kondisi tubuh anda. Fahami sama ada masalah kesakitan haid adalah priority atau masalah tidak hamil secara alami adalah priority. Ini paling penting. Yang kedua, lakukan USG dengan pakar endometriosis yang boleh meneliti situasi rahim, ovarium untuk mengetahui sama ada endometriosis ini ada atau tidak. Kita tahu dengan USG advance, endometriosis boleh dapat dijumpai dengan kepakaran sebanyak 97%. Jadi ini penting. USG cukup untuk mengetahui sama ada endometriosis ada atau tidak. Selepas kita tahu kita ada endometriosis, kita ada masalah sakit haid, ada masalah kesuburan, apa lagi perlu dibuat? Untuk wanita, AMH atau tes kuantiti sel telur. Kenapa penting untuk cek kuantiti sel telur? Ini adalah kerana walaupun tidak ada kista endometriosis atau kista coklat, kuantiti sel telurnya kurang. Jadi informasi ini memberi perspektif yang beza dengan situasi di mana kuantiti telur bagus. Dan informasi ini juga akan menolong kita bila membuat keputusan untuk apa treatment yang efektif untuk kita. Sekarang kita sudah tahu apa itu endometriosis, apa situasi dan simptom yang diberi daripada endometriosis, dan apa kita boleh buat untuk meneliti kondisi endometriosis ini. Sekarang let's explore apa option treatment yang ada untuk endometriosis. Yang pertama, kita boleh buat nothing, do nothing dipanggil dalam bahasa Inggeris. Tetapi ini perlu penelitian secara penuh dengan kondisi. Jika endometriosis kita mild dan tidak mengacau kesuburan dan tidak mengacau quality of life kita tidak perlu membuat operasi atau mengambil ubat untuk menangani endometriosis ini. Tetapi jika wanita tidak boleh bekerja seminggu dalam sebulan sebab sakit haid, mungkin doing nothing is not an option. Yang kedua adalah mengambil obat. Obat ini selalunya obat pil perancang dan hormon untuk suppress endometriosis ini. Tetapi adakah ini untuk semua orang? Ini pun tidak. Jika kita nak hamil secara alami atau tengah ada masalah kesuburan, pil perancang bukan sesuai untuk situasi ini. Dan yang ketiga adalah operasi untuk mengeluarkan endometriosis ini, sama ada kista endometriosis sahaja ataupun endometriosis secara penuh. Yang paling penting untuk situasi ini adalah pasien dan otonomi pasien untuk mengambil keputusan dengan teliti. Dan bila kita mau mengambil keputusan ini, kita perlu memahami semua situasi kita dan meneliti apa priority. Dan yang paling penting, pesanan saya kepada semua pasien endometriosis, endometriosis bukan kecemasan hidup. Jika kita mengalami kesakitan haid dan perlu masuk ke rumah sakit, ini tidak bermakna masa admission kita perlu dibuat operasi secara terburu-buru. Jika kita mengambil keputusan masa kita dalam kesakitan yang parah, mungkin keputusan itu tidak begitu teliti.
bukan begitu jelas. Jadi yang paling penting, endometriosis bukan satu kecemasan. Ada situasi di mana endometriosis boleh memberi kecemasan jika menekan kepada ureter, iaitu saluran yang connect kidney dengan bladder, atau menekan usus besar dan memberi sakit. Tetapi kondisi ini sangat jarang. Jadi jika anda mengalami endometriosis, fahami kondisi ini. Fahami kenapa anda ada endometriosis, di mana anda ada endometriosis, dan bagaimana endometriosis ini mempengaruhi kualiti hidup anda. Satu lagi situasi di mana pasien endometriosis saya bercakap, "Doktor, saya tengok pakar IVF menyarankan buat IVF. Saya tengok pakar OB-GYN menyarankan buat surgery. Apakah harus saya buat?" Sebenarnya, untuk kondisi ini, satu, kita kena pentingkan prioriti kita. Adakah kesuburan atau masalah kesakitan haid? Yang kedua adalah jika kita mahu menjaga kuantiti sel telur dan kita ada kista endometrium yang besar, kita tidak boleh mengangkat kista endometriosis itu. Sebab bila kita mengangkat kista endometriosis itu, kita boleh mengurangkan kuantiti sel telur sebanyak 50%. Jadi pasien tanya, "Apa boleh saya buat, doktor, kalau saya tidak mengangkat kista itu? Bukankah ia menjadi masalah kesuburan dan masalah kesakitan haid?" Tidak. Kita ada lagi satu option di mana kita boleh membuat laparoscopy, iaitu minimally invasive surgery, dan meletakkan alkohol, dipanggil skleroterapi, untuk membakar kulit kista itu. Bila kita membuat operasi ini, kita tidak perlu mengeluarkan kulit kista dan mengurangkan kuantiti sel telur. Operasi ini kejayaannya setinggi pengeluaran kista, tetapi yang paling penting, ia memulih kuantiti sel telur dan tidak mengurangkan kuantiti sel telur sebanyak pengeluaran kista. Untuk laparoscopic skleroterapi ini bukan satu prosedur yang baru. Sebenarnya sudah lebih daripada 10 hingga 15 tahun ada pengalaman dalam skleroterapi ini. Saya sudah membuat prosedur ini lebih daripada 5 tahun, dan untuk pasien yang mengalami kondisi endometriosis, kista endometriosis yang perlu melalui laparoscopy untuk skleroterapi, saya sarankan admission di hospital selama 2 hari. Dalam situasi ini, kita tidak mengeluarkan endometriosis atau selaput rahim daripada usus besar atau di mana-mana tempat lain, sebab untuk kondisi ini kita tidak mahu mengacau dan mengurangkan kuantiti telur. Kita mahu membuat operasi yang paling minimal untuk pasien. Ini selalunya untuk pasien yang akan melalui IVF atau cuma merawat kista endometriosis yang besar. Kita membuat laparoscopy melalui tebukan lubang yang kecil sebesar setengah hingga 1 senti, dan kita akan meletakkan satu tube ke dalam kista itu dan letakkan cecair alkohol. Cecair ini akan tinggal selama 15 minit dan selepas itu dikeluarkan dan kista itu dicuci. Selepas ini tidak ada prosedur lain yang perlu dibuat dan pasien akan kembali ke ward. Selalunya pasien tinggal di rumah sakit selama 1 hari sebelum pulang ke rumah mereka. Pasien boleh kembali kepada aktiviti biasa selepas seminggu daripada operasi. Salah satu mitos besar yang saya dengar tentang endometriosis adalah endometriosis boleh memberi risiko kanker, atau pasien-pasien yang ada endometriosis harus hamil secara secepat mungkin. Tiada treatment yang efektif untuk memperbaiki kondisi pasien endometriosis. Ini adalah perbezaan mitos-mitos yang saya dengar daripada pasien saya. Satu, ya, risiko kanker meningkat sedikit untuk pasien yang ada endometriosis, tapi risiko ini bukanlah lebih tinggi daripada makanan-makanan proses yang kita makan sebagai setiap hari. Tetapi adakah kita stop makanan proses? Jadi endometriosis sebagai satu kondisi tidak perlu rawatan cuma untuk mengurangkan risiko kanker. Yang kedua adalah situasi di mana kita perlu hamil secepat mungkin. Kehamilan itu bukan satu treatment untuk endometriosis. Dia lebih sebagai satu break untuk endometriosis. Memberi masa untuk situasi ini tidak menjadi lebih teruk. Tetapi lepas kehamilan, situasi endometriosis akan pula. Jadi yang paling penting adalah apa yang betul untuk pasien, untuk wanita itu di kondisi itu, bukan kehamilan. Wanita yang mengalami endometriosis, kesakitan haid, masalah kesuburan, ada pelbagai faktor yang mempengaruhi masalah mereka. Sebelum membuat keputusan untuk treatment, jumpai pakar endometriosis dan dapatin kesemua
informasi dan edukasi tentang kondisi anda. Ambil masa untuk proses semua informasi itu dan fikirkan yang paling penting untuk anda sebelum membuat keputusan tentang treatment anda. At the end, you are in control of your health.